Тааттатааҕы Эрэл сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин биэс бырайыактаах, сэттэ бырайыактаах. Олортон биирдэстэрэ Үтүө санаа лааппыта диэн элбэх оҕолоох ыалларга аналлаах. Тэрилтэ социальнай партнердара, олохтоохтор туттарбыт таҥастарын, малларын быйыл төрдүс төгүлүн Сарыал кииҥҥэ туттаһаарда. Үтүө хамсааһын туһунан Жанна Бурмистрова кэпсиир. Үтүө санаалааппыта аан бастаан 2018 сыллаахха тэриллибитэ. Оччолорго сонун тэрээһини билигин дьон бэлиэр ылынан, хайа да өттүттэн туһатын өйдөөн, дьон кыттыыта да, сылдьыыта да көхтөөх. Үлэһиттэр сарсыарда эрдэттэн туппут таҥастарын, иһити-хомуоһу барытын наардаан, көрөргө, таларга ордук гына тэлгэтэ уурбуттар. Биһи проекпытын сыл аайы кэҥээтэр кэҥээн иһэр. Быйыл өссө кэҥэтэммит нэһилиэктэрбитинэн маннык проегы ыытыахпыт диэммит былаанныы сылдьабыт. Бу проекка биһиэхэ социальнай партнердар сылын аайы активнайдык кыттар нэһилиэкпит олохтоохторо сэттэ уонтан тахха киһи кыттыыны ылла. Үлэһиттэр хас кэлбит киһини үөрэ көрсөн, хастаах оҕоҕо тугу көрдүүрүн туоһулаһан, тэбис-тэҥҥэ көрдөһөн көх-нэм буоллулар. Онон өҥөйбүт киһи барыта тугу эрэ булан, илии тутуурдаах тарҕаста. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн таҥастар бары саҥатыктар, быыһыгар суругун-бичигин илдьэ сылдьар саҥалар эмиэ бааллар. Дьон ордук билигин кэтиллэр сылаас таҥаһы сэҥээрдэ. Билигин туох барыта кыдьык ыараан иһэр. Этэргэ дылы, ол иһин бу манныгы ылалларыгар дьоннор урут кыдьык кыбыстар этинде. Оо, ону киирэн көрө сылдьаллар. Дьэ, билигин кыдьык көрөрүн курдук, кыдьык этикеткалаах таҥаста тураллар барыта онно кыаммат араҥа ылыан дьон туһаныан сөп. Иистэнньэн ылан иистэнэн атыннык оҥорон таһаарыан сөп. Онон билигин дьон кыбыстыбакка кэлэн ылыан сөп. Куруутун маннык өссө тэрээһин буолара буоллар диэн. Дьоннор элбэхтик сылдьаллара буоллар диэн. Онно бу маны тэрийбит тэрилтэҕэ барҕа махтал диэн. Эрэллэр маннык хабааннаах тэрээһини нэһилиэктэргэ тэрийэн, ордубут таҥаһы онно илдьиэхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Саха телевидениетэ, Таатта.